Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. قال الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم الآية صدق الله العظيم. Ulama'unal a'izza wa masyaikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus ajunan semulja Hadratas Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan, sesangat abdina amul ja'aki, sesangat badan kaula ngagungaki. Ajunan semulja Hadratas Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Zubaidi, juga sangat abdina ta'ati. Tak kalep ajunan semulja Kiai Haji Musiri Karim, ajunan semulja Kiai Haji Sin Haji, ajunan semulja Kiai Haji Abdul Halim, ajunan semulja Kiai Haji Hafiluddin. Terjugan tak kalep ajunan semulja Kiai Haji Khalili selaku pengundang beserta seluruh jajaran majelis keluarga ben saja para alim, para ulama seampun hadir nyoon sapora tak bisa nyebut asma ajunan satu persatu karena beten kaula tak oning da asmaipun. Namun meskipun beten kaula tak nyebut sedikit pun tak mengurangi takdim dan hormat abdina da ajunan. Allahu a'lamu bi asmaihim wa hum yukramuna indallah. Para sepuh ini sepuh secara khusus pemangku desa setempat hadir di tengah-tengah kita Kika Dinto Bapak Haji Lutfi Sarjana Hukum beserta seluruh jajaran perabot-perabot epon, perabot desa epon, ben seteja hadirin hadirat muslimin ben muslimat jamaah musalla Sirajut Talibin. Alhamdulillah kaula sareng ajunan kesempatan mangken sareng Allah takdir alengki apolong majelis sesae tempat semulja pabareng kelaban orang-orang semulja ki Allah, para guru, para alim, para ulama. Bulan seemulja aki bi Allah iki kak dinto bulan Muharram. Semoga kemuliaan kak dinto beni cuma itunya bisawas sampai ke akhirat kaula sareng ajunan menter pakuna teti orang mulja. Sehingga sateja hadir tercatat sebagai ahli-ahli swarga. Salawat dan salam mukete pada ajunan Gusti Kanjeng Nabi. Sekak dima Gusti Kanjeng Nabi kak dinto ampun apek ta kaula ajunan dari petengah budu eki berkata ang ilmu. Sekalaban ilmu sa ipag tasarang Gusti Kanjeng Nabi kaula sareng ajunan bisa apita aki antara sehak ben sebatil, antara saya ben setak saya. Kalaban raja pangarap semoga saja sehadir malam mangken termasuk teti orang sekenging syafa'aipun Gusti Kanjeng Nabi yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin ya mujibas sailin. Selanjutnya pun betul kaula nyoon saporah dak sateja hadirin menabitan kula de panglambat nggih. Nadan gela ki bada acara nang daerah Kuel. Jadi tak langkong saporah nadan kula sida pada kak dinto sampai lambat. Aslina beni kula selambat keng sampean saya kak kantong ada gelu ki. Dak sekeng sampean datang kol 12 malam kan nyaman kula tak usah pidato langsung mulai. Cuman cak sini ke risiko, teti mau beli nomor 2 ni ke risiko. Bila lebih gelak ki maslahatna ni ke orang ngakoning. Kula padang cek celeng apa saya ki. Jala karo ing napacang pembanding iki. Kula menafutuban Jokowi pancak, yang menafutuban Kiai Ma'ruf Amin sedeng kula. Jaman cak nenek manusia ni kan digawe macam-macam lagi. Minha khalaqnakum, manusia ni ke dari tanah, wa fiha nu'idukum, beli ka tanah aja ke dari tanah, macam-macam tanah seike bayi manusia.
Mun ke Musli Adnan makin lapote ko ning tak geton jak tanah gelis sik gebek. Mun gule cari ngan tanah kopi hengki. Cak gelap pada kopi na ben kaki buk. Mun orang pai kopi akin nabi tian. Mun nek kaja pun cuma ke Musli gi buru makin laponing ku geton kak pada kopi mi kondeng cang gelap cak pel-pel deh ya. Mangkana tak geton teku pasar pelumpungan teku. Mun muana tebo tekeng le era jeleng ngki. Benih sambian bu. Orang gi. Ya mun sambian orang. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah. Allah Subhanahu wa taala ada dalam Al-Qur'an. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Orang Bengkes kan tuh. Orang Bengkes dan sekitarnya. Inna iddatas syuhur saungku nabi tongna bulan. Esan dengan Allah ithna asyara syahara. Panika beda 12 bu. Yauma khalaqas samawati wal ard. Are dari pertama Allah agabai langit bumi bulan ini kelakar 12. Minha arba'atun hurum. Dari 12 bulan ni kepada 4 bulan saya muljaki sareng Allah. Panapa 4 saya muljaki Allah kak dintok? Saya telok ni kak Apolong, saya situng ni kak Apesa. Panapa saya telok? Dzulqa'dah. Si nomor 2 Dzulhijjah. Si nomor telok Muharram. Telok ni kak Apolong, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Apa napa mi nyamai Dzulqa'dah? Qa'dah kak dinto dari Qa'adah, artinya 7. Karena bulan kak dinto para sahabat kak dinto jimin prei dari peperangan sehingga para sahabat kak dinto lengki nang tenang pada biku leban sambian makin makanya nyami Dzulqa'dah. Dzulhijjah tempat orang Islam ala ko haji dak kabai. Muharram muljaki bulan kak dinto haramaki beda peperangan haramaki beda pembunuhan. Makanya telok ni kayak pegandeng Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ni kayak cangreng Arab. Cangreng Bengkes lain. Tekepe tekae telempet. Saya nyamai tekepek di siapa gak ada dalam belakang. Ini pah mangki saya nyamai tekepek saya kuana. Polan ini nyamai tekepek akhir orang Bengkes mau bangun rumah. Cong cak bangun setia nak setiap bulan tekepek. Arab kak takut tekepek. Entar ke coba cak uga setia cong. Biar ke Malaysia nak Arab pak takut tekepek. Sampai si abinya tak ibeki mun bulan Dzulqa'dah ni. Kalau nak cak akar setia cak abinya setia cong. Tunda ke bulan datang. Arab apa bah takut tekepek. Cabin minta kok tekepe. Apa cangkul kan nik ke saya sare. Cak gila tak tahu nik kening dia. Punten kak gi, dalam Islam kak itu tak ada bulan ni kesesial tak ada. Punten tat. Bulan tekepe ni kamu nak bangun Roma, esena ni ke atal talan nungku. Salah laki bini atau karan panabit apesaan. Mun ongke ke Malaysia tepat ke bulan tekepe ni kesalah tak andi lah. Kumun datang ke polisi. Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah. Perlu ingat kali. Ketika ajunan abangun Roma tepat ke bulan TKP, ternyata tak buat. Ketika ajunan dek ke Malaysia, ternyata mulai salah tahun saya sampean di polisi tangkep. Maka benih marke bulan nah, keng pulan kula ben sampean, ampun maka ada seudon dek ke Allah Subhanahu wa taala. Mun bulan ni kae kelaku sampean tak kira bejre. Coba panjangkan panjenengan dek ke Allah Subhanahu wa taala. Ni kae tefaki dek kaula panjenengan, akatia jabun Allah dalam hadis qudsi, ana inda dhanni abdi bi. Engko je apa cang persangka datang ke bulan kangko. Mun isangka bagus, bagus. Mun isangka coba. Jelas lagi. Paham? Pada bagi mempet. Makanya dalam kitab Sahih Bukhari ada buaki ar-ru'ya salihah minallah wal hulmu minasyaiton. Kayak ereng Bengkes. Mimpi bagus ni ke dari Allah dah tengah. Mimpi cuba ni ke dari setan. Artena. Mun amin pe cuba ni ke tak kira beda artena. Cek lakar dari setan bini dari pangeran. Mun sampian takok. Di kanjeng Nabi bade situng cara. Falyanfut an shimalihi salasa. Sampian mun takok. Kami mimpi cuba. Maka kapan ngiding tengah malam. Sampian langsung adep kacer paha copa telo kandeh. Cuh. Keng celing gelut takok bini na bade kacer lah kayak. Eba mu ada dekini kayak. Mari ini kepah doa. Napa doa? Allahumma inni a'udzu bika min sayyiatil ahlam. Ya Allah, dan kula nyuwun raksa da ajunan tuan dari cubaan mimpi. Mun tokang ca Arab. Pala tak tahu cak maksa takok mari Allahumma pah cengang sampean. Nggih.
Tak ucap ya Allah selamataki dari mimpi cuba. Maka mimpi ni kata kira amudorotaki tak kira abahaya akidak kau depan jenengan. Cuman cak yang metu cak telepen. Kapiar teh. Napa boleh karo mimpi cak menyentek ke bayi bitong negelebunan. Teke menang dia. Teke kalah kana. Teke menang boleh dia. Teke kalah. Kan beda sini ketanggi. Punya wak-wak beda orang mati. Mati di leku. Di baring tu corona ada wak-wak tak mati kabiri. Tangki. Ini mah beda wak-wak kamu. Jadi sampai wak-wak mati mun di baring jo. Tangki. Jadi pun gelak ke maksudnya berempai kan tu abing. Sak cede kai Bangkalan ni ke beda abis 1,5 bolong. Para ipa kemet debi malaikat ni keng. 1,5 bolong. Cuman kula ben sampean masalah musibah tak usah terlalu pikir cak kok takut gelu beda corona tak ada corona mati pakun beda engki napa engki? Engki beda corona tak ada corona sakit pakun ba. Malah aja pun gelak kesak. Kira pikir bi kula justru ontongan sakit abareng ben sakit ketibi. Arep apa? Mek kita nyandek kata tang kita coba Eropa. Beda sasilat bareng. Kula baru mangken beda orang ngasilat ke koceng ni. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi mantar bi Allah Subhanahu wa taala penyakit ini terus pah cabut. Ibang kes terus tada engki. Terus beres. Alhamdulillah kula kegeng senapa areh dari mangkene kauncengan dek kada beturi. Akhirnya ber situng jai ni ka ada budatan kula kiai. Katina apa Bangkalan kiai? Bangkalan alhamdulillah abid setada yang kula abid seberes. Mek bisa kiai. Ki kan tu mungkin Pak Sarana kiai. Ni langkung sekitar setengah bulanan dari mangken. Cepon makasen kota nikah bade sebagian songkan malah betul malam nikah cepon se mate ketelok abareng. Malah tin cepon ni kifaya mungkin ketelok kiai mate abareng. Bangkalan abid seberes jang. Orang sakit beres jang kula. Se mate eko furaki ku bikul. Ya mangkane kipa mekasen reng sakit. Pahatanya ke kula engken. Bangkalan bisa beres dak ada penyakit ni. Kenapa rahasiana? Jawab bi kula punten Bangkalan tak ngakui rahasia kiai. Terus keng sing nganam ngadeun. Ya mekasen deng sibudan jenang tenang engke. Norok giliran teh kan. Sampang mekasen sumenep jada panapa Bangkalan ampun dinyatakan zona merah. Betul nih kula kaunjengan ke peragaan kak. Bangkalan zona merah sampang mekasan sumenep jada panapa. Kaunjengan kula ke peragaan, pah kiai peragaan ni ke pondok pesantren ni ke abdi pengumuman ke seteja santri ben orang seniku pengajian, taun le asalaman ke Kholil Yasin dari Bangkalan pulang ke Kholil dari zona merah. Kula kapan datang ke pipah tanah sini kata langkong kiai. Kula keng tipun Kapolsek gela pakon prokes protokol kesehatan dijaga demi menjaga penularan virus 19. Kula kira pikiran ngara kula nya ku korpina corona ngara. Me yonceng sekali mun tak salam na jang kula. Me tak abet coba ira pajang kula ki pacek sarana kula. Haram tak salam. Kula kira pikiran ya tin mun krodo tengah kita salaman. Yang mun mole na deket. Ara apa me agila sampean kak. Hanya ku kinger parpanam amplop gula bi sambian. Punten mo balik ni kamun sampai pahapidatu sa iyar amplop ni katusa raja ka. Mo balik apidatu mun pak sa iyar bi mo balik ni ka amplop tusa raja. Kengki raja entusa nang unceng mo balik tay beri amplop. Tanah kerja ni ka kerja ka. Ka kula amplop ni ko nomor peto asli ni ki. Mertung ni ka esen dadi ta ko. Aban tana ongguan ka ongguan. Kula ni ka pengajian ni ka Pak Kaleh, tak songkem ni kan? Biar jangan cak telepon tak kok kengi kelupay. Punten jak gula benih kengi ngalak derep. Tak mau ngalak derep, kalau tak beri event, jak benih kengi ngalak derep, gula kengi ada uang ki. Beri kan kalau tak beri eden tak, aing ki jak. Kalau eden tak lebih beri moli, aing ki. Apa tahu man sekalan gula daerah Bangkalan daerah kokop ni kan? Daerah Dupo, yonceng ten gula, tak songkem min. Tahun dah tengah yonceng boleh, ngetes jang gula ni. Entar gula kak, alhamdulillah nomor 2 songkem. Keng saya ada pun tak bejar kak ki. Kapan jaman ki buru cak benih nyari amplop engki. Nyari esen naik kumpul. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Bangkalan mereka ada ni kebenih ngakui malam-malam lah karo Bangkalan ni kan enam ada. Malah pemerintah belum mengadakan PPKM. Bangkalan itu sudah mengadakan lockdown parsial kan. Kelampes. Belum ada PPKM. Bangkalan ini sudah menyatakan Kelampes dan sekitarnya. Kami desa Kelampes lockdown parsial. Saya luar tak boleh ke dalam, saya dalam tak boleh keluar kecuali keluar dalam. Apa yang agak sampean? Maksud saya di kantor tak boleh ngeleleng ke tisa luar, saya tisa luar tak boleh ngeleleng ke dalam kantor, kecuali saya kantor yang ngeleleng setetangga tak usah ke. Mata Pak Karing apa dina di pajak saran saya artinya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nanti Rabbi Allah terus tak beda boleh penyakit ni. Amin. Allahumma. Dan kula benih orang dokter, kula benih dokter. Bukan orang-orang pemerintahan.
Dan kula tak ngerti ke penyakit. Keng mun bering penyakit semenimpa Bengkalan sampang Mekasen Sumenep nika mun eka bela corona kak. Nika tidak sesuai dengan definisi corona, nggih. Dadi mun eka bela corona secara definisi tak sesuai. Bitan kula kula beni dokter kula tak ngerti. Karena corona ini penyakit menular. Jadi kula ngibo corona dari Bengkalan kak kantong. Tojo ibu ruban ke holili, ngalle ke holili. Oleh teluare ke holili songkan. Songkan ngalle ka rajina. Oleh teluare rajina songkan. Dadi le ngalle atahap. Mun di bering ku atahap, cuk sekredo pun sekek kapi. Thank you. Cak Bengkalan beniknya may corona, nya may korenan. Cak peroma sakit sampai bedongo cak Bengkalan. Pokok lek mun tak sakit setiaan di otak iku. Alhamdulillah kula mari majar ada 15 hari. Apa cak akil mun kita majar tengah sampean iki. Betan menter tersa selamat. Amin. Mun bade sikit songkan menter tulia bares. Mun si bares menter tak songkana. Selampun sete menter husnul khotimah. Sikit tak sete sebade menter lanjeng umur. Mun parlo menter tak tematian. Siapa ngucap amin di bu? Siapa aku tak di tengahnya. Abang dia pun lagi ngetelur jadi kipat arangan boy itu kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi corona itu menular. Beni sekare depan ngari bering sampai elang cempok. Ini kebeda 2 orang. Tak tuman keluaran romaring sepo bini. Ini kesakit. Saya nomor 2 corona itu untuk memutus mata rantai penularannya dengan cara karantina atau isolasi mandiri kan senikah. Jadi saya tepanin sabak kelum kamar 14 hari kunci ilabeng cek gak buka sekali. Oleh 14 hari buka mah thank you. Kan senikah caranya isolasi mandiri atau karantina atau mun atumwana kina ku dong codong ro enggak. Kamari bering beda karantina ibengkes, beda karantina. Beda isolasi mandiri. Beda protokol kesehatan. Mari asalaman sampean cuci tangan. Asalaman cuci tangan cek ngakan tak beco. Keng ketika beres kapi napa tak beres kapi. Saya kapi napa tak saya kapi. Jadi secara definisi menikah cak corona kau tuna tak beres. Cuman cek pun guru tak penting abahas napa nyaman penyakit tak penting nyal aki pemerintah nyal aki orang lain. Sepaling penting nyal aki abak tibik kula ben sampean mik kula king tu saja gelumik penyakit ni benian kak nggih. Kula lambat teman niku situng hadis orang ini kemun songkan 4 malaikat ni keturun kak. Sepertama malaikat ni nyabut anu ramuah. Malaikat nomor 2 nyabut rasana deureun. Malaikat nomor 3 nikah nyabut kekuatan badan. Nomor 4 malaikat ni nyabut dosa. Keng mun beuring ngara malaikat seturun ni kalema. Cek elong pah tengel kak. Apa kuna nguti akil 15 hari kuning ngiding panapa cek bal semit iyo made bau nah nyak ro made bau nah pokong elong tak ngiding panapa sekali keng mun kepepe ki kining jaga ada ki ning ya mun kepepe bareng tak ngiding gak yenakin vaksin sareng ki keng cuma bek di bendian itu nggih mun masalah keng songkan bola mbek ring songkan mun masalah keng mate nak bola mbek keng cuma mati abeureng sakit abeureng cuman nek pun ki buru lah karang ana beureng ring mati nih kita nyandek punten tak coba ro pala kebele mati ki ki thank you. Sepora kaki kepatian kok tak nyandai di nak ring kepatian lemak tetangga kak padahal makin kesegala lemak pada antar ki ki cuman dengan di atas mantir terus lestari amin Allahumma. La ulama menyatakan masaibu qaumin 'inda qaumin fawaid musibah situng kaum ka kaum selainnya kebeda faidana tarik kula ben sampean kala faidana mangken lambat tahun sangat-sangat dan kula ki engak dan kula dimin tahun sangat-sangat kula ki umur belum tahun lambat kula ki kene nggih mangken bakun kene. Udah kapan datang turun di sepeda lagi, buru rabu ke holil rabu, pukul pah ngocak, asli nane kene, eko, cak gila pernah benak kuari biku age, pong, kuler sini kene karo orang ngeto, lambat dan gula enggak tahun sangat ini kebukan buk ini kakak masjid kak, mun malam Selasa, emik ngakui corong, setrum ngakui aki lambat, napa saya maus? ثم أرده من الأرش قبل أن يبرد الفرش وقد نال جميع المآرب صلى الله عليه lambak nih kak selangkit saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajim minadh dhulami lambak tahun 2000 TV mulai merata orang andi tahun 2004 banyak orang andi HP di beun elang burdaan tak osom untung 2000 selekor ni kebeda penyakit elong tengel benih kalau masjid ban musalla maki kaimbong pahon coran baca burdeki li khom satu napal kapi tulat cetak seni ka jenung li khom satu ni ka elang jen eki na bangki ni ka faida nah faida mangkana kula ben sampean adikir ka Allah ni kecek karo kala puto na kanjing nabi ni ka adabu ta'arraf ila Allah fir raha ya'rifka fis syiddah kapangeran engak ni kecek karo ketika songkan ketika putoh ketika parlo ketika bunga pa engak cek ke pega adikir ketika susah ketika musibah Allah bakal nolongin makanya cek pun Gus Dur kalawan Allah kang moho suci kuturang kulan rinulan wangi
ditirakati diriyadhahi zikir lan suluk jongan tilali. Zikir ini kesiangan siang malam. Kau tu bada torikot, kau tu bada tarakat, kau tu bada riyadhah, kau tu latihan. Cak buambu. Mula siang malam manusia ni kata ke peka ke Allah. Maka cak pun Gus Dur. Uripe ayem. Rumongso aman tunungi rasa tandoyen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran. Arep mi cenggeng Kak? Tak ngerti. Lek artinya nih kambian tak ngerti. Oh ya pada iki. Jadi gulanya kurang jebak bi sampean. Saya sendiri jebak yang muslim ini kering Jember, Madura keng swasta, gula Madura keng negeri iki. Keng pakana negeri bisa swasta, kau dengan swasta. Cak gula tak on yang mendak jebak pada Madura nah. Nek artinya mun nak meriksa nek muslim iki insyaallah oh ning artinya tak jebak. Gula pada Madura bukan di sampean, keng gula Bangkalan Bun ber. Keng gula nika Madura bagian ber. Keng orang tak percaya aja mun gula ke orang Madura pulan muan nang ring Arab yang kuat. Haji sampean tak percaya jengki. Jak saking aku bahasa bengkes nih Kak. Oh diing nyaman rasana aman mantep paate tanda keng iman sabar narema sanajan pas-pasan benih mas pas tabunan benih. Sakabina takdir dari pangeran, sakabina takdir dari pangeran ya Rasul salamun ya Rafi asya atfatayaji ya ailal juh ya ailal juh. Bon, sepertama kenapa sepertama? Ada rai kelopa cek le budung ngacid nari minta kita mulai lai langkap ya sepertama bulan Dzulhijjah. Oh, tempat kering apa kaki buk? Jangan kita turun lai langkap. Biasa pertama bulan Dzulqa'dah. Saya nomor 2 Kenapa kok dinamai bulan Dzulhijjah? Bulan kak din toka ban ajunan haji dak ke Baitullah. Mungkin selama 2 tahun tutup kak. Gula ban ajunan torianyo on manter kak din toh kondisi nikah. Panur mana boleh. Amin Allahumma. Mungkin umuran ini ke muka tapi sebagian informasi untuk Indonesia masih belum bisa diberangkatkan. Mantir bi Allah bisa elaksan agi boleh. Nika mun pikir saking dari cubang zaman. Dan gula mungkin nika gula kelahiran tahun 90. Jadi mungkin umur 13 tahun gula. Arab pabuk. Iya telo utung sampai sih tak tutong bitongan. Mana gula lagi ngode kan tak denger chat makin kene yang bilang ki ngode gula ku ki renjang gula kain ki. Nol ya derepan ki gula cekok nol lengki. Dan gula mulai kini Bapak Ibu hadirin umur 30 sampai makin tak teman mangki informasi mekani kayak tutup baru makin masjid tak teman mangki kabar masjid nikah tutup baru semakin nih nggih tak teman mangki informasi sekolahan nikah stop sampai 2 tahun baru makin nih gila. Alhamdulillah untuk Madura aman Kak di lebih Bangkes ada aman alhamdulillah mau dicoba nih bahkan di Bangkalan Masjid Agung pelasan Idul Adha kemarin kurang didik berdecarok gara-gara masjid nikah kunci. Muni coba masjid jarang aja pinggiran bong ada. Pagar ini kayak kunci kabeh Kak. Masjid ini kayak beri bacaan di luar, ditutup sementara untuk umum sampai waktu yang tidak ditentukan. Bagian masjid jarang dikasih pagar kunci kabeh. Bangkes alhamdulillah masjid beda kantor masjid saya pagar kunci. Ada jangan masjid ada pagar. Apa saya kunci yang ki? Karena untung sampai di tereng Madura nih. Pas sampai nutup masjid Madura ini ke polisi nanti buka saja kayak ki. Makanya tereng Madura ini kemenangan tapi nggak nih kan nih. Yang baik Suramadu. Mau kemana Pak? Surabaya. Ngiba surat swab, tak ngiba. Vaksin, tak ngiba. Swab gelu. Pak tanya ki, sampean mari vaksin Pak iko. Mari cang polisi, cang takut todus. Oh ya Pak, ada mari kiai iko. Ding sampean kamu surat Pak? Bede kantor, Pak ada di gula bede rumah iko. Baik bede orang mari matur munde.
Cek dengan sepeda ani Mekasen salah guncing telok tak helman. Bede lampu merah jeling ke orang pah nerabos. Pak Habib polisi prit mikir mas mikir dari kamar sampean bengkes Pak. Sampean oning tata cara berkendara oning Pak. Sampean oning cek mun lampu merah tak oleh nerabos oning Pak. Sampean oning cek kantor lampu merah oning Pak. Sampean oning cek lampu merah tempo nak ode ki buru oning Pak. Mik nerabos mas cek gula tak oning cek bedempian Pak. Ibu kong ruwet mana aja yang Madura aja ruwet. Karena saya nggak mau bila saya ngajak ngelih di bengkes sampean. Sampean ngelih ada emak kak ini. Oh ngelih dentek sampai mati kan. Tadi mantir bi Allah. Masjid Madura pakun ibu kak kati mangken. Amin. Eja bersekolah ani ka mangken 2 tahun ampun tak sekolah. Mangken ampun mulai sebeda masuk. Akhirnya sekolah lewat daring aku ya HP kak. Jalan akan nih ibrin HP kati nikah. Pak ibrin aki paket. Sekolah pun ten main game tak ambu sekali. Butuh tak butuh. Ini keluar biasa kak HP nih kak. Dan ku udah sering ngebela iman kaman. Mun sampean tak bisa ngontrol ku ongku kapotran. Saya ngajak lagi HP ke tinikak. Nih kebini cuma banyak maka binoreng. Matlak lagi bini banyak online HP. Kina bangki. Sampean andi anak bini sampean mun malam beda ilmu kamar. Kamar bi sampean kunci nak yesa. Keng mun potran sampean si bini si beda ilmu kamar neku HP nih kau maki beda ilmu kamar kamalengan sampean kak. Tak mun lambah HP cuma bisa nilpun cuma suara. Mungkin pun ten beri cuma nilpun kak. Mungkin HP ini bisa face to face, bisa muak atau memuak, bisa video call. Maki si bini beda ilmu kamar, keng mun HP ini kasih teku, beda luar asdina. Cak nilpun mungkin mua bisa padang. Bisa video call mungkin ini kebagian yang jauh mua bisa ikatela. Engki mun karo mua saya padang kak. Mun lek ere padang sekali. Engki mun karo lek ere saya padang. Mun anu macam-macam sapa orang nih kemaki pes gelenun bisa ngirim kotang nih kakak. Muntak keliru beni karo kotang ngedok maki esena haram mikir maki kia. Mi tokang kula tuh mani kere mi bina kana. Papan tekai nak kana jang kula. Itu mau kula campu acara mi kirimin video ngaji yang repot kula buka haram tak buka eman. Ada apa mi agila kak? Tak lebur sampean. Mun tak lebur nakin vaksin sahara sampean. Cak kanjeng Nabi ada gu khuffatin nar bis syahwah dan jalan ke neraka ni kak pasti nafsu ni keseneng kak iki. Makanya kuliban sampean izaman ketimang kita ada on ke Allah. Mentir Allah tu dia pelastari zaman ni amin. Sehingga kondisi normal pole pengajian bodoh pole. Ontong yang mature bagian kelebun ni kemengkal. Tak boleh bodoh kerumunan ibu kibi kelebun. Tak boleh masuk sekolah kiai mengkal masuk. Kayak gitu akhirnya kiai semengkal kelebun semengkal. Mentir lanceng umur mentir masuk surga ada budian. Sampean bareng ni kan mengkal kapin kayak roca kerumun kapin ki. Yang bagian sampean sekal mengkal mentir Allah iba selamat. Amin. Mun seka maksiat bayi mengkal masa kuliban sampean ka surga tak mengkal kak. Jaringan sabu-sabu narkoba mangkin yang mbak ibun dajen nyot tulibun lauk yang mbak ibun temur nyot tulibun bara. Masa kuliban sampean ka surga bah tak mengkal. Keng mentir bagian sekal mengkal ni mentir Allah iba selamat tak kapi tak hajat. Amin Allahumma. Bon. Sepertama bulan Dzulqa'dah. Senomor 2 bulan Dzulhijjah. Senomor 3 kak itu bulan Muharram. Mangkin ni kada pas bulan beda areh seistimewa bulan Muharram nyaman Asyura. Di orang bengkes pah nyamai bulan sorah. Sorah ni ke asli na Asyura, kalak gempang teti sorah. Ni kan matura. Sekarang kita burdani kenyaman Al Imam Abu Soiri dari Mesir. Yang ring Arab Abu Siri, yang ring bengkes Ziri. Nggih. Mangkana Asyura teti sorah. Maka amanya amai berang matura compok ni kemat nyaman kak seni ke kabeh iki. Lah, bulan Muharram kak dinto bulan saya haramaki peperangan. Mangkana nyamai Muharram. Bulan Kak Dinto Bapak Ibu hadirin saya muliakan Allah. Bulan mangken Kak Dinto. Banyak peristiwa-peristiwa agung, banyak peristiwa-peristiwa luar biasa. Allah masalamat, Allah nyaporah, Allah ngangkes dari berempan belai musibah dari para anbiya wal mursalin. 1. Bulan mangken bulan Muharram. Allah Subhanahu wa taala nyaporah tusana Nabi Adam alaihi salam. Perlu ikeng kak ki. Ketika ada kalimat Allah nyapora tusah, aslinya kalimat tusah ini kebenih tusah pada bikul ben sampian. Salah, tapi salah tak sampai depak ketusah. Ana sebab Allah ada bu senika. Ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragada. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi asyajarah. Adam kaki ben hawa neng swarga ya kakan kapi sebeda swarga je tapi wala taqraba hadhihi syajarah kaki saya ngajak semak kasih tumpung kasih nyaman khuldi nih cai pun ahli tafsir musar ilena saya itu tu khuldi nih kasih tak bagi deer Nabi Adam ni kata deer nih ka saya berek lau keng pada khuldi kleron apa tak kleron
Punten tak ada rejasi itu tuh tak bagi ada nikah ya pun ulama. Nabi Adam lo ada nikah, nikah pertama. Nomor 2, setan seaku de Siti Hawa ben Nabi Adam kak dinto ngakui asman Allah, kalaban jabuan billahi. Sehingga Nabi Adam ni tak pernah nyangka mun beda orang ngakui kalimat Allah kak dinto nakal, tak masuk akal je Nabi Adam. Mun saking dari muljana asman Allah, tak mungkin beda orang ngakui asman Allah kak dinto lecek. Akhirnya Nabi Adam kak dinto kalaban esoro, epentak di Siti Hawa ada Jadi saya minta dok ni kan Siti Hawa mayu kak ngakan njok tak apa-apa gelak jual lah sumpah mayu ngakan. Akhirnya Nabi Adam ada sakoni Siti Hawa abi dubu joraju saya dok. Cak gelak. Ini cerita tafsir gue lagi. La sa'ampun buah khuldi ni ka masuk kalim tabu. Allah makon malaikat Jibril tarik khuldi etabung Adam ban Hawa. Tarik si khuldi sebada etabung Nabi Adam. Tarik ke atas ulan bek semua raja nyangkut ka air tak bisa keluar. Sampai makin pah cekak ni kan khuldi nyaman ni kan. Beda mun kayak laki mun disampean tak ada ngelek bunda jeba yang ki. Aku cadar sekali beda ki. Lain ni ke buah khuldi. Ding Siti Hawa karena dua jor aja saya jor ka. Tarik lo sampai dua kan ngaji ya bah ada ireng dinanya. Bah ada mesin ranga kini mun ada ireng. Tetine kewak buan swarga kak. Makanya benih kerana anak kenik selebur. Makin anak secek kenik lebur ki. Lah Nabi Adam ni kecek pun ulama Bapak Ibu hadirin. Paturun ke bumi 200 tahun ni ke atobat ke Allah tak bengal ngangkak sera. Kak dinto sareng Allah sapora tanggal 10 bulan Muharram. Kenapa saya mau bin Nabi Adam tanggal bulan 10? Tanggal 10 bulan Muharram seperti tilang jelit sapora. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, Rabbana zalamna anfusana kula zalim dak kaula tibi. Benih bahasa nikah. Ya Allah, billahi bini kula sing ajak empon cetok mata punten. Nabi Adam tak nyala akhir yang lain. Zalamna anfusana kaula zalim ka kaula tibi. Sanika carana orang ni kak. Kula ben sampean makin beri dalam musibah, maka carana muntro musibah ni kak yang kacaknya laki pemerintah. Caknya laki datang ke. Tore, polami kula ben sampian banyak kula tu segala Allah beri musibah. Mun lang aku salah tibi di Allah ni kayang kak. Pada orang entar ke dokter kak. Entar ke dokter ni kak saya tambahi mun ngaku penyakit tibi. Mun penyakit orang saya aku tak kena tambahi. Tangki. Entar ke dokter sampian. Sakit napa sampian kak? Abu bulan ni kamu tedung ampo metonang konang. Boleh buru bedai putol mun metonang konang. Benih maksudnya metonang konang ni kak. Engak sing kepetengan. Kula ni kamu na jalan soko ni kang ronyo. Dan ni kamu ni kebala penyakit tibi bi dokter beri obat sampean disuntik beres. Keng mun saya kebala penyakit datang keharam tak kena beri tampai kudo cek. Tanggi. Sampean apa pantarkan tu gula Pak dokter celau ni kamu tedung ampo sakit cetak. Ya cira jampo kepetengan di celau. Lah ni kesampean salah tak beri salte ko penga. Sani kau ring ni on sapora ke Allah. Kak dinto aku tu sana tibi insyaallah bi Allah bakal sapora amin Allahumma. Haji celing kapi celing dem aja. Kapan ki musli cek bang ngaleka ki musli kapi. Nah karena iya mun si ganteng lebar si juba itu nak. Waktu pak gareng ngapa dinari mah cek deyan nagen. صريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجيم من الظلم أسارeng يا رب بال atur ya بلغ وأوفر ini sudah tak minum dan يا واسع الكرم وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدومين على خادم أسارeng يا رب بلغ واغفر لنا يا Pon, tanggal 10 bulan Muharram Allah nyapora Nabi. Tanggal 10 bulan Muharram Bapak Ibu hadirin. Allah ni nyapora tabu Allah ka dinto narema taubat Nabi Yunus. Nabi Yunus ni ada uang ni 40 tahun. 40 tahun ni oleh umat yang kedua. Buru Nabi Yunus ni ngangko ka numpak kapal.
Untung tempat Nabi Yunus karo ngangko, tempat kagul paham lagi mercon boleh ada tuh kabeh iki. 40 tahun oleh ning duwi ki orang nih lho. Ing tempat kecidak betul keng ngarang. 40 tahun. Akhirnya edilum tasya gak dinto. Kapal nek aguli santa, kebiasaan kapal mun kapal nek aguli santa kar menikah muatan terlalu banyak kutu buang ke seorang. Iyundi, saya kutu buang keluar asmana Nabi Yunus. Orang lain tanda enjak yang fokus riak. Iyundi boleh, Nabi Yunus boleh. Iyundi boleh, Nabi Yunus. Nabi Yunus pada bu, tahu saya kena tahu saya undi kok aloncak bayi kok. Aloncak Nabi Yunus pahayam buat kena bencukok. Ilmu cukok ni kata lain saya baca hidup Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nikah. Inni kuntu minadh dhalimin, ya Allah kula ni ka orang zalim. Benarnya laki umat kula pangeran. Billahi jak keng umat tak mengkala kula tak buru pun tentaknya laki umat, taknya laki orang lain. Inni kuntu minadh dhalimin. Mangkana mangkin kula ben sampean tak ada boleh lebih penting to nyun sepora. Aku cak kula ben sampean banyak lupa ke pangeran, banyak enteng, ibadah tak istiqomah. Mangkana Nabi Allah ibrin musibah ni kene an kene ni kakak iki na bangki. Kene mangkana man tertiti faida sehingga mun aroma saja abak klero abak salah insyaallah yang kak sering Allah. Amin Allahumma. Tanggal 10 bulan Muharram Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah. Allahumma salamat Nabi Nuh alaihi salam dari banjir bandang yang meliputi semua bumi. Bahkan selebih para pole. Ni kasih takelem benih cuma orang kafir. Nabi Nuh ni ke anang tibiknya kata takelem. Karena orang kafir. Nabi Nuh ngajak, ya bunayya arkam ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Qala sawi ila jabali ya'simuni minal ma'. Qala la 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Yo, nurung kok nak cek nurung orang kafir mah yongke. Enja Pak kok tak nurung akak. Jadi nak kok dekin ke atas gunung jadi dekin kok selamat. Ngocak kita mareh. Klunyuk kala benaing mati kan andelem keberadaan kafir. Margana tak atoro Nabi banjir. Beris ada bu sampai 40 hari banjir. Di Nabi Nuh ni kapi paung ke ceren 2 lagi bini, marmut 2 lagi bini, mankoman 2 lagi bini, tongo 2 lagi bini, rot sorot 2 lagi bini. Okey. Jadi mungkin saya dari karen ni ke bagian saya masuk ke dalam. Okey. Sampun nak tanggal 10 bulan Muharram selamat Nabi Nuh pah mapolong mayu siapa saya andi rekaren beras, siapa saya andi rekaren oto, siapa saya andi rekaren kacang, siapa saya andi rekaren kedelih. Pas polong pas ke bayi tacin. Sampai mungkin tacin ni kayak kelak kubireng bengkes supaya nyame tacin resem. Minta resem aja kapi pasang ke dalam mungkin. Aning tacin aning pedis cak beda capi nama. Nggih napa nggih? Nika keterangannya kayak tulis sareng Asy-Syaikh Abu Bakar Sato dalam kitab I'anatut Talibin. Bahwa pertama kali saya bedah kita tacin bubur suran, kota bah tacin resem ni ke Nabi Nuh. Sampai mangken kuliban sampean agabai pentangkil 10 mengenang bagaimana Nabi Nuh menyelamatkan diri sebagai generasi Adam kedua. Karena samarin ni kata ada orang boleh kalau orang sebelum kapal sampai mangken teti kulibi sampean ni keturunan dari ni ke kapi. Di tanggal 10 bulan Muharram Allah subhanahu wa ta'ala kak dintoh masalamat Nabi Musa dari Fir'aun. Nggih. Jadi tabung kalau buru kalau tabung ke timur buru tabung ke barat tepat tanggal 10 bulan Muharram Nabi Musa kak dintoh pas beda iadeng sungai Nil. Tak bisa buru kak kemapun naik ke pon kapi. Akhirnya pas Allah ni kak ajabu untuk tungket ni kak etaporaki ke sungai Nil ni ke pas apian. جاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Ipiyak di jalan tol. Ini kabeh salibet Nabi Musa ben rombongan. Nabi Musa depak kepengkir ben para kaum Bani Israel. Fir'aun bah nurok bunte. Depak gentengaan itu aku lagi boleh pah aing asam bunga ada Fir'aun lepan. Ketika sekarang kelobok. Wah padang gembira neraka. Cepon Al-Qur'an wa antum hina idin tanzurun. Manusia ni kemudian sekarat padang napa swarga napa neraka. Padang neraka. Pah amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Aduh pangeran, kula iman semakin kula masuk Islam. Kula percaya makin cak beda Allah. Kula percaya ke pangeran Bani Israil. Kan makin kula masuk Islam. Bu Fir'aun masuk Islam sebelum mati. Nabi Musa tak tahu Fir'aun masuk Islam. Allah seoning, Allah senyampit. Al-ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Mi setia ke beri dem kakek. Kaset ka.
Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayah. Fir'aun, kakek buat Nabi kau tanya pancol sampai tahun 2000 selekor. Mak lereng bengkes bisa mikir, cok rambut beda orang nyaman Fir'aun. Surah Islam tanda kapan tompes masuk Islam. Dia malaikat pancak kelela pas tompes sekali aku. Islam Fir'aun tak terima. Anapa? Mau dikeluh. Kasep cak bengkes benih cak Bandung. Mau cak Bandung kasep enggak senekuk mik dia. Nah kan langsung ngerti. Ada celing aki pun langsung ngerti. Yang tanya aku tibi siapa sih ngal mafukinya. Cek melas sangkila kala. Ki melas tadi kiai tak pati genteng ngak hula ni ke melas kan. Allah mun tak ngaku ada ring parjaje ki. Sampai bini hula tak parjaje cek hula genteng heran. Setiap ke pengajian nonton makin lah mulai beda video beda YouTube ada mun ki ada noleh hula elang iki. Allah cang hula teman kawan jangan kepesong-songan ni keben supir ngantok bi hula serote dungi budi hula nyetir tibi. Bi banser pahayam mbak pintu gerbang cang tuan rumah bagian mobil kiai pemasok. Hula nyetir tibi pahayam mbak bi banser. Mobil kiai. Eki. Bae jeling deh. Kemah kiai ni. Allah titanya aku apsak apa sih ngono. Jangan selti Aceh tak kedung Arabi hula. Mak kita kiai mun tak pati gedeng melas bukan ki. Tak itu mau biang orang. Tangki ontong kena bulan beda deno beda jual nah. Hanya gua ambulan kelaknya bangkap bi orang. Ada jual tak kira temu gua paling kira otot juga kursi di sini. Abang noleh kula sedek kakak. Kapan datang kula kan tak teman ngaku surban ni ka sedek. Paling kula pun ke atas ah. Kula kelampian pote be jarang karo mangkene pulang gila Jumatan sebagai Jumat dia di bakan. Tolok teman kelampian pote kula. Ada apa? Ini nomor situng kula karena benih potran kiai. Benih keng tandi maki ko capote billahian di rumah ko. Mun Jumatan ni pasang kapi ko capote surban pote kelampi pote sarung pote ate pote kula kapan kaca bah kremo ana celeng bi tibi ana. Kula teman pengajian. Kula teman pengajian daerah Bangkalan. Kula polan pengajian nika Bendung, benjali narosak kula tak mobilan. Anapa mana mobilan tak tak nutut ya sepedaan kula. Jadi sampun depak ke pengajian sepertama ten kula nika. Ya mbok bi sakeran apa? Tempat parkir sepeda, si tukang parkir nika. Akhirnya kula mik la turun, mik la amit kula kus bagus cek menemes. Tak langkong kaki sepeda kula cek masuk ke dalam. Baik antu boy. Cang kula mun sepeda masuk ke dalam takut sima keluar. Dia kita bisa kula sengal lihat tepane sepeda lain. Mila amit cek bagus sebelum tak langkong kaki sepeda kula cek sebab ke dalam kaki baik luar boy. Nyampit pemasok jong. Ini nak dia kena kiai dek cong eko. Pemasok di kula ro pemasok. Menjaga pada cara mengarah pengen kangen apa masih gelak ruang arah eko. Menjaga panturan kula sepeda apa itu mengambak yeting pentas ka. Ben berkata tompes gue bikin. Sambil namun ngejeng pengajian sambil ku YouTube lah mak liatem. Tak ada padang cat andi paket sekali yang bengkes ni. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sejam korang jadi. Siapa sih turun buk? Saking ngebeli sejam korang jadi. Apa pokok mun bulan apa yang sebe? Bal yang sebe terus tak kira turun guling. Hahaha nggak sing tahu rek aku ngono. Tak neng-neng. Lah berkat aja bae abi dek sendiku kangku. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah juga menyelamatkan Nabi Ibrahim alaihi salam pada tanggal 10 bulan. Nabi Ibrahim ni kayo bi Raja Namrud kak. Yoban. Kebetulan saya bernikah tepat ke tanggal 10 bulan. Ketika Raja Namrud dibakar hidup-hidup oleh Namrud. Kajuna banyak apa ya rabak santa luar biasa. Cuman apa firman Allah? Ya narukuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Apa celap kaki celap kaki. Wa salaman ala Ibrahim. Pasalamat Ibrahim. Apa yang ni karaja lah mati kaju nasi banyak ni kakare lolongak. Nabi Ibrahim ku tak keluar dari tompok ang arang ni kekelaban keberadaan ku mikil. Cel. Subhanallah ni kamu lah kesokan na pangeran. Apa yang ni kecelep ka? Mangkana orang masuk neraka si panas ni kamu tak bereng ridho na Allah. Mun bereng ridho na Allah tak kira panas makin masuk neraka. Neraka ni keberadaan olar beda kala senyengak ka orang masuk neraka. Kaya tak panas olar ben kala. Pulan masuk neraka kelaban ridho epon Gusti. Jelas lagi. Paham? Makanya ya narukuni bardaw wa salaman ala Ibrahim ni kalamba ikubay mal amalan makle tak panas bi apoy.
Sampean mun tak percaya mangken bah kutiaki. Macan nikah. Ya narukuni berdawa salaman ala Ibrahim nikah baca 333 nggih. Mari baca 333 pah cop-cop pulang pulang. Mari cop-cop pah oper ke kompor 5 menit. Insyaallah poton. Lima tak manti tak. Beni Quran nasi tak manti. Kula bi sampean onder dilebut tu mangken nggih. Onder dilebut. Idil fatah hasba'ti qadihi rufi wa kullu man lam ya'takid lam yantafi. Mun tak yakin jak baca bakun tak kira manti. Ki jak kula ban sampean mun beri malam-malam mangken bah ngocak gajiki yo tiaki. Nah, jak ka pangeran ngotiaki. Pujuk lambat ni kata teman coba-coba ke pangeran. Tak mun minyak angin buat anak kok coba-coba itu. Mun ke pangeran jak tengok tia. Nabi Muhammad ketika mau hijrah Bapak Ibu dalam kanjeng Nabi nikah kepong bi orang kafir di pagar betis. Orang kafir nikah ampun ngambak karena malam nikah beda kafir kanjeng Nabi bakal keluar dari dalamnya. Dalam Roma nikah dalam kanjeng Nabi nikah telo orang. Kanjeng Nabi Sidina Abu Bakar, Sidina Ali. Kanjeng Nabi pahadabu ke Sidina Ali. Ali, kaki tedung itang ketedungan dina ya, kaki tedung itang kasor. Engki. Engkau benar Abu Bakar keluar, kaki maklenya gungkok. Sidina Ali nikah gelem. Padahal ketedungan nikah saya patenna. Ero tidung ini kegelem Sidina Ali. Jatuh pak kagulakan usul. Mik kula kanjeng Nabi. Pola Abu Bakar minta tuaan. Sidina Ali ini kagasukan iki. Kanjeng Nabi pah keluar. Kanjeng Nabi ini kenapa saya baca? Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Sampai waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Kanjeng Nabi macam ni keluar di reng kafir yang reng kafir makin melak mata negereng kak. Melak king tak ngatela. Dari Yasin sampai waja'alna. Mungkin apa mungkin? Kerja. Mik manti. Atena kak. Innallaha la yaqbalu min qalbin ghafillahin. Allah ni kata kedana re dari ateh seh ain mainan ateh se sambil lupa. Pujuk ni kalau mbak mun maca tak pase keng etrema arapah ka atena tembus. Kula ben sampean mangken pase keng make pase tak depa arapah pulan atena salbut. Nggih, cak sampean tah la ilaha illallah la ilaha illallah. Make tah la ilaha illallah nase apa keluar ku tak sempat milih cukup sejak raja. La ilaha illallah kene apa jalan. La ilaha illallah kene apa jalan. La ilaha mi'raj bahasa sabar dah. Benih reng bengkes kak. Sebanyak ni kak coba kak. Coba temur. Apa tu kok yang mbak boleh nak kak ya. Ini tak ada dan nak rekong. Enggih. Salah ada itu kadang sampai nyentak saya dikeran. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pulpen malaikat tegar-gegar. Santak gelu. Ya pada terus kadang lemes gelu. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah dan malaikat jumpa piara colok je kok. La dikir apa bener sekali cak kena tanggung dai. Lah dulu itu enggak. Rasulullah cuma baca Yasin sampai waja'alna min baini aidihim sadda. Kami ciptakan tutup. Wa min khalfihim sadda. Dari belakang tutup. Wa awshaynahum fahum la yubsirun. Maka mereka tidak bisa melihat. Macam ni kan kanjeng Nabi tak padeng. Saya ketelak cuma Sidina Abu Bakar. Abu Bakar tak setop. Cetak ke parlu biar kafir. Makanya Yasin sampai wajah Allah ni kejadian ulama malam-malam mailang. Pola ke pepet ku leku amal laki kan. Haji langsung gelak meni balai bahasa romantik. Nah ya malakin jailah gelak meni balai dina ni. Mik pola sampean ku leku entar ke Mekasan kota kak. Depak ke lampu merah pah budak polisi ya ada. Abolia sampean tak bisa. Sepeda na tepak sepeda oblong. Jangan nelpon ke lebun na gelu kak. Tojuk gelu sampean khusus kapi bagian ruku. Fatihah si terakhir pah nyataki ya Allah keleban barokah Yasin ben Fatihah manter elangah. Al-Fatihah. Pah baca Yasin sampai waja'alna min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa usyainahum fahum la yubsirun. Kepak sepeda na sambil serepoh. Mari senikah lebet launan. Launan coba santak, mari tak mencurigakan launan, lebet ting polisi lang tenang, sambil atoleh ke polisi sambil misem. Insya Allah sampian mulai na mulai aderet. Minta manti tak, minta manti ya gelak saya Fatihah mantir elang aja. Untung kalau sepeda ni saya elang tak elang bener ngoreng aja. Siapa kene ke sini kakak? Dia gimana lambak dikira orang kupas ya. Ilahi Rabbi anta maulana subhanallah. Banlos. Keng manti magi banlos dia kak.
Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu akbar. Lobar, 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 lobar. Lobar, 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 lobar. Ya lobar iki. Keng make lobar manti, nggih. Angkan ring po sepo matu aja yang pakai pikiran salah aja cocok kak. Lepen teh tua naman tioca aja. Lebun nambah abri pes. Ya ba bantuan kakak wah dari siapa deh cok? Dari corona. Siapa cok? Dari corona. Alhamdulillah. Tua akhir naman terlancang umur corona aja cok. Mentir teka hajat, mentir hidup aka Mekah corona aja. Ada makin Mekah itu tubi corona aja. Satu tempat kasih manti. Karena ring po sepo. Ada yang kuasa poja lah tu orang kak makin salah lah tu. Soalak laki kak. Nggih. Dah pentai tua dah mare. Nggih. Ya benar ada ya. Deng sepo ni kerja pon deng kona pada bi Quran butu. Ni baca tak bisa iong kole langka. Lah sabar ke baca mat we nggih. Lah tu orang tina. Bahkan tanggal 10 bulan Muharram pun mak boleh boleh sengaja lagi kaki. Boleh awak kerja ni kadek pun patai boleh tak mandeman dah pasal. Bahkan di tanggal 10 bulan Muharram Kanjeng Nabi ni ada bu saking mulya nak. Man masahayatuhu ala ra'siyati min rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah. Pasera orang mun pas tepat tanggal 10 bulan Muharram. Mun tak sempat kodoen malemangken pada. Pasera orang tanggal 10 bulan Muharram pas ngusap je ke anak yatim. Rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah. Setiap situng obu dari anak yatim ngangkat derajat orang sing ngusar ni. Mun pas cetak ke 1000 obu, 1000 derajat sing usar yangka. Mun cetak ke 2000 obu, 2000 derajat sing usar yangka. Bade sing ngocak, mun jate mah gundul tadi. Arani cek diletin nak kanak nyimik nyari si gundul. Mun jate mah gundul ngusar tang cetak we ibu ya. Begula ni kerja tem dugale. Bapak gula mate. Embu anake boleh, mate boleh. Jadi gula kerja tem dugale, pola bade ngusar marah buk dana. Bagian saja adaran gitu. Bagian sepo-sepo seporan nabi iya bina. Aku pan josar pangal tok kapi bulu naman bi situ bangkon. Mun sing ngodo naman ngos. Engko waduh. Waduh. Nengon gelem tadi merdua. Ana kaki tak gelem tadi merdua, saya Roma merdua kaki meretung waduh mana. Cek bungan. Eko. Ini sudah kaki le. Ida kile hubungan ke Subaidi bikolanya. Allahumma salli ala Muhammad. Pas Kanjeng Nabi ada bu kak senikah. Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Kok je ben sara berjatim pada ban rek swarga. Wa asyara bi sababatai. Artinya orang yang menabrik ke jatim nikah pada bi dua kerikik nikah acampo apolong di swarga. Dadi malam tanggal 10 bulan Muharram nikah aslinya kesunat ngusar cetak ketok nggih. Cuman masa bah karo ngusar bah tak abri kak. Nggih. Jadi hadis ni kayak papolong, jadi jatim pakumpul papolong, pas sebut akhir acara raja ketika. Tangkan 10 Muharram, tak milo tangkan. Jadi ini undur ke tangkan, sangat bel. Ada, kicau jatim betul tak bisa hadir, mun tak mungkin. Kiki maksudnya tak ada bugi, ya mun tak mungkin. Kung tempat abering tak napa mungkin. Ika papolong, abang akhir acara sini. Ika sampian sompengan apa penting? Sompengan sampean. Majer napa tak majer? Abri napa tak abri? Oh nikah ajuab kapi, kita berikan samar mula nyaring dia. Sambian kita abri pese kak, kan hadir ni kalau nyumpeng, amin Allahumma. Nyumpeng mata ada berkatnya. Salah tak majar ngempak ibu kapi. Ya oleh menemben lah kena berkat. Aja mentepakan saya kapi, mereka sobuna tak kena tanah legunya. Salah tak abri pak kira roh gelak cung sah. Punten tak napa, thank you kak. Engki, dia kedung kaniat bikin holiday ni. Kata kira kala rizki na manusia ni kala umur lah. Thank you. Makanya tahun datang hadir boleh tidak kita nyumpeng lah hadir kak. Insya Allah dua kali akhir bah nutup tak kira berdegi aja dah. Mungkin bah nasi apa tuh bersedih nari bah beri tak beri. Punten mencer baldoikan tidak lebih banyak. Amin. Abri ke jatem kak, abri ke jatem. Tak mencelan kerdus gula ni kepunten. Mencelan kerdus. Oke, cak yang bengkes ni kebak lampu kak. Mau dia kerdus siapa jalan tanah ngai pamasok kapi deh. Tahu apa abri apa nganak si dalam dah. Tengok lah tanah ngai masuk.
Kesampian tak kira elang, nyumpeng ke Jatim ni kesampian ku lekuk bekal, eka polong bi Gusti Kanjeng Nabi. Umpama pesena sampian saya sumpeng aki sabek kamu solabu tak kira elang kak. Musola ni ke bekal itu empat suar kemun sampian nyumpeng engki. Nang siratal mustaqim budian orang seh akurban. Numpak sape kak engki. Sampian teman nyumpeng ke musola, numpak musola aja. Nang ibun dimma, ya apa jangan sumpengan kak ya. Mun nyumpeng sejuta nang pa imaman pun ada di saja. Mun nyumpeng 500, pang napang di tengahnya. Nyumbang ning 100.000 nyan dari bang labang gun temurnya. Mun nabri 20.000 asana pelipang pang waringan. Mun masangkeun 2.000 ruang nang dekon deg baba aja kanya. Musola na mangkat empian gogor ke baba aja. Ya bae Surabaya ada jasa abdi tak pada. Punten tak kudu banyak abdi ni kak. Tak kudu banyak. Sepenting tak didik engki. Nabi Sulaiman ini ada bu al-mu'ta bi qadril mu'ti. Pemberian itu diukur dengan kemampuan orang yang memberi. Bade nyumpeng ke musola ni ke 1 juta. Nyumpeng 1 juta keng karena pesena kari 10 juta, andi pesen 11 juta dek. Sampean nyumpeng ding 2.000, keng iya sang karena pesena kari 2.000. Kama banyak. Mun pesena banyak 1 juta, keng mun kencerna banyak 2.000 ding sampean. Anapa? Sampean saabri 2.000, saparotunya na saya bagi. Candi Pak Ebu, ibagi 2.000, saparotunya na saya bagi. Sementara saabri 1 juta, ni ka pesena ki kari 10 juta. Dadi ki banyak 2.000, mangkana mun nyumpeng banyak kan 2.000 boy ku lego kan. Lah bagi kek holiday nek kak ketikal makin didik sepenting ikhlas kok. Mun kagula tak cocok ti nama kita ikhlas sepenting banyak. Ya mun 2.000 kapi bilis sama dia kak. Tak pun pangeran kebailangnya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu. Pangeran ni kata aruat kebailangnya langit kun tetiban fayakun maka teti. Tasek kun tetiban fayakun maka teti. Bumi kun tetiban fayakun maka teti. Innama amruhu bainal kafi wan nun. Perkara pangeran karo kabenon langit kun fayakun kun fayakun kun ke kulili bangun langker tak beri besi sampean pas ngocak langker masalah kun ya pakun. Jadi alhamdulillah pada sampengan Jatim kapi sahadir mantar sampean ke polo ngabi Gusti Kanjeng Nabi. Jamin kapi mun tak beri ka iki. Saya tak beri mantar mampu beri amin Allahumma amin Allahumma. Tak kira jan korang berkesedekah, tak kira jan korang. Kula andi tretan di Jakarta, andi tretan gula Jakarta, tretan kembur king tuan nikah. Nikah lagunya mana Roma Irama. Takkan susah karena sedekah, bahkan hartanya kan bertambah-tambah sebagai perekat si miskin dan kaya. Jalinan mesra antar manusia, kebiasaan bersedekah, sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta. Eko biasa di orkes maka pengajian langal tok huna atau dengan bahasa senyum pun juga sedekah. Tepuk tangan no. Mana lagi gitar pada orkes mas mana? Yang sini kemun lagu makin lambat le berbeda arti datang ki kak. Nek lagu kak, lagu ki buru ni. Keng cuman iki ganteng lambat berde tahun segang kolo berde lagu sini. Makin lagu ni kan nyerita aki tahun 2000. Makin bihulengan kangen dah pak lagu. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram udara panas akibat pencemaran. Wahai pemuda-pemudi sambutlah tahun 2000 penuh semangat dengan penuh keterampilan serta ilmu dan iman, Dapat ada Pak Mangken. Lagu mun lambai iki dingaki ni gaganteng tu mun lagu nak kena mangken iki dingaki ngres ngis kopeng. Ate arasa caltong. Engak bekto apolong. Tak bisa ngakan tedung. Engak ketika setong.
Tika enga jerengko. Oh waduh boleh makin sanyar kak lebur sanyaran deh ya. Benih codut, benih codut. Tepak kepeburu ngarang. Bapak Ibu hadirin saya muliakan Allah. Semoga terima kasih sabri kerja tem ini. Amin. Jadi dereng penggalan, salah kerja tem tak beri ngusar kieu ka cetak ko. Ongko kieu ke atas panggung, salah tak beri obung jet tem pebulus bus. Depak atas makin teratanya, mbuung merelak kieu iku. Adi, salah tak beri mere. Bangka, mau dibangke sadok, ada piteuneung kieu. Antar pada selamat amin Allahumma. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram bulan mangken. Saya situng apa bulan Recep manter memperingati tahun Muharram. Muharram mana lagi? Manter akati Allah ngangkat musibah dari para nabi dan rasul. Allah pada ngangkat musibah dari kaula ajunan. Amin. Akati cancina Allah setiap musar cedek anak jaten. Paringin saya derajat ajunan sampun beri ben sampun musar manter bi Allah ipat ka hajat yang ka amin Allahumma. Segak dinten bisa sampai yakin. Allah cek pada bentang bini kakek. Kapan torona kurang? Terus kok. Allah mi cek pada ben saya Roma. Njami metu sing ngucak kurang kangko juga kile. Mayu nerang kok karo haram tak ipa kurang amayu. Empat direpna buabu ki ngamayu. Ada iya mun sapi datu genteng nak gananya. Nabi pada salah dari saya pada Pak. Oh kurang. Iya nguncang boleh tahun det. Apa guna mangkene kau bedung telo kak? Seporana tak bisa melancang. Ki buru mari ongke sekalian ekuel. Mangkene kanto ongke. Dek kita pak ke rumah ki ongke sekalian lagi. Ayo udah saya. Neng saja dalan cero noro. Cero noro kaki. Nabi pada kelero. Seperaki kaki. Buk seperaki buk. Insyaallah tebang ki boleh tahun datang kaki. Ki lili. Insyaallah tebang ki boleh ekor umur ki badah. Insyaallah tebang ki boleh tahun datang kanto boleh gula. Sepenting sampean jangan dermati gelu. Ya banjak tau kau mangkat kada ya lo atau mangke. Ego benda mangkan jangan dermati juga aja gelu ke. Insyaallah tahun datang tabang ki boleh, antar tabang ki boleh tahun datang dalam kebenaran syahad ban kengi ridho Allah. Mana bi bener asli dari Allah Subhanahu wa taala, mana bi kesalahan umber dari keendengan beten kaudah. Nyuwun sapora ben nyuwun penersaki. Punten kiai banyak kiai kadito. Ajunan kiai. Ai pokon pas tutup, Bang. Dari pas tutup buk aslinya compo tak tuman nutupan tukang buka ngedok kuno. Haji Allah bacik sarang kaki teh. Wah tepak kering ngapa dina dia. Maksudnya gulero mamun pengajian tukang mukang Fatihah kata tuman nutupan doa. Ya teto dia tutup mantir barokah. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amah. ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله اللهم اجعلنا واهل بيتنا وذرياتنا من اهل التقى والإفاف والغنى والموت على دين الاسلام والايمان واهل العلم والخير ولا تجعلنا واياهم من اهل الشر واهل الضير انك على كل شيء قدير ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين صلى الله ربنا وعلى آله ربنا تقبل دعانا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. Nyuwun sapora saja. Mencari Allah yang paling cenga umur sebarokah, tepangki boleh dan kesempatan selain dalam keadaan sehat dan kenging di Allah. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.